Kajikene IMCB kajikena akunena kuti no iwowa ndizoti akuita kulumbira akubwerera mboma 2030 kajikena kuti nkhani izingokhala imeneyo every time kunena kuti no inuyo mukubwereraso mboma 2030 inu magayizi kodi simmamvesesa patino ndizovuta kwambiri kuti mubwerereso inu tikamakamba sizoti timakamba facho nditi we hate you koma ifacha zimene munapanga kodi simmaimvesesa pamene popo zimene munapanga ndizezi kupangisani kuti musabwerereso kodi inuyo nthawi imene ija yakamuzu itachoka nthawi imene jakamuzu atachoka opposition munakhalako zaka zingati kumbali yotsutsa munakhalako zaka zingati zaka zochuluka kwambiri munapasidwa chance kubwerera mmene mujamu mutabwerera anthu ankakukayikiranso ni nthawi imene ijayi koma anakakuvoterani kuti tatiye mtiyesenkoni mwina kusintha zingati munabanga chani mamuonera kuti mukiline munakaonongaso kodi simmamvetsetsa it's not out of hatred koma ndi zimene munalephera kupanga. Anyways guys, tikufuna tiloweretu ku kasungu kuti tumafana a MCB koma mafana anzeru kwambiri magayo da maganiza bwino kwambiri mafana oganiza boko MCB live itu osati kuti kapena jealous koma magayo amatha maganiza bwino kwambiri. Amenewa ndi ndani kodi? Of course tikudziwa kuli Alex Major uja komanso kuli mfana wina wake mwe amatchera kuti no chikondi kampachike chisale ameneyu ndi MP wa Kasungu Central. Mfana ameneyu ndoganiza bwino kwambiri ndakhala ndumutsatira pa maulendo angapo ndi wanzeru kwambiri. Mwana ameneyu ndizonena kuti anayitana makamaka anthu otsatira chipani cha MCP ndipo anayitana akuti ku office yawo imene ndi ya constituency imeneyoyo ili ndi kuti ndi office ya chipani cha MCP. Dera limenelo dera lakelo la Kasungu Central lili ndi kuti ndi office ya MCP. Anayitana kumeneko kunena kuti no magayizi mubwere tizakambirane meeting yokhuzana ndi chipani. Ndi kumene kujaku apezeko zono tino nthawi yoti ayankhule nanga sende ndi MP ndi kuti sungati mlendo solemekezeka pamalopo amangamba zona akuluakulu chitakambira apa tifuna tilimbitse mphamvu makamaka zochokera ma constituency za chipani cholingo chikunena kuti tiziyambira kuma constituency kumadera kumapita no mwamba tikatero ndi kuti no tingatani tingapange zoti mwina make chipani ichi chilongosoke. Ndipo amalimbikitsa otsatira aja kunena kuti no osataya chikhulupiriro yayi nkhani ndionena kuti no mene tinaluza chonchi jeti tivomereze tinaluza sikuti kuluza kuja nkonena kuti feyo ndi kuti tigwe pasi yayi sizoti kuti fowole komano kuti limbikitse kwambiri kuti tikhale pasi tipange no kuti ndiziti zimene zinatipangiso tiluze tikatero tizipangeso reorganize kachikena nditikazero tizabwerera no ni mphamvu fate tikonso zimene zinatigwetsa sija tipange choncho. Mwayiona mfana tukumaganiza bwino tochonchi zimene akuluakulu kutsogoloko a president achipani cho ndiyena kulephera kuganiza choncho koma mfana uyu kumaganiza choncho mfana yamaganiza bwino ndikumudziwa what I'm talking ndumuzo mfana amaganiza bwino. Anyways ndi akukamba zonena kuti no pamene zili pano tikuyenera no kukhala zona kuti no tonse tikhale amodzi amochipani tikuyenera kukhala pamodzi pasakhale zogawanikana tikuonzeno tsopano ma structure amene munapezeka mose mene munagwaigwa mose muchipani kaya muli zidani chani tikuonze zikhale pasi nkukambirana zidani zonse zidani zite tikatitsa zidani zonse tiyambe kulingalirano kuti no tingabuilde bwanji no tsopano kuti tibwerereso ndi kuti mboma ndipo titati tipange choncho kukonza zipso zofowokazo tingathe kubwerera tikungofunikira kuti no tiyike ndithu chidwi ndithu kugwira ntchito limodzi kuchokera pansi mene tanenera moja chidwi chonse tiyike ndithu pamodzi lonse kuonesa zoti tipange zoti no tibwerere ndithu kubwerera mboma pokonza zimene zinatigwetsazo. Anyways akuti meeting ili inali yofuna kungopereka ndithu molalo kwa awowo ndi kuti no otsatira chipani cha MCP cho. Guys ndimafuna tingoonako mphatso ya tsogoleri imene ali nayo mfana ameneyi chifukwa chonena kuti mtsogoleri azioneka unoti no azitha kumaona vuto ndikumalivomereza ndikukhala ndi chidwi choti no okay tingapange bwanji yoti tikonze okay bwanji no tipange improve tikapanga improve mundumu tivomereze tinalakwisa zinakwika mundu tipange improve likatero ndikuti tikhoza kutani kupeza kuti mwina make tayika mphamvu zija pamodzi ndikubwererano return mtsogoleri azitero osati zomwe tikuona amene akuatsogolera ukoko amene amatsogolera ukoko kaya ndani kaya sitikwaona zomwe akuchitapo iyayi.
magaya ku kasungu inamanduwaza kwambiri makamaka IMCP chifukwa chonena kuti kuli fans yomwe imafunira sintha. Alex Major ndajaone nodama zilo nodati tinalakwisa timayenera kukonza izi ndizi fans yake imaoneka kuti no yayi ndi fans jotolo imayenda ndi anthu ola inachichola bandaja amalanga rudziko inachichola natilanga sanayendetse bwino sachuma amalanga rudziko lonse la Malawi koma kwawo ku kasungu kokha ndi amachita bwino amakuza zintchito kuti ili kulingalira za anthu awo mwayiona zimene zimafunikira ndi zimenezo kumanga masukulu akuti ili kupanga za zimafunikira ndi zimenezozo. Fans ya ku kasungu ya MCP imayitako zinthu mwina make mo imayang'ana anthu awo sizoti imangopanga zinthu basi modzikonda iyayi amadzikonda kujende kuti ku dziko lonseko fans ine yamadira ina simasangalala nawo koma iyoyi fans yakwawo koko ndili masangalala imoni sizono kuti iyayi akuyenda nawo kupanga creative zimwe ntchito metaphor kozera mudza. Anyways, now akunena kuti no achita kumwachita kulumbira fana ujet akuti no ndisoti no kumeneko kuti MCP ikhala ikubwereraso mboma 2030 kumaita kupanga vow molumbira. Now mfana iwe ndiwe umaganizapo koma ndikufuna ndikuze kuti apa pokhande wapala apa ndaso naganizapo chifukwa chonena kuti no chilungamo chonena kuti ninuyo simukubwerera mboma yayi ineyo chabwino mawu anga ndikamayankhuleni mungano kuti mwina makafana kukamba out of hatred koma ndikufuna ndikuzeni kunena kuti no 2030 mark my words simudzabwerera mboma ende muzandikumbukira. Why? Chifukwa chonena kuti magaya munanyerera inuyo magayizi inuyo munanyerera munazi onongera live munazi onongera inuyo munalephera kwapa santhu chakudya mona awala papa alipo awa DVP magaya ndosokonisa soto kwambiri magaya DVP sizoni ngosokonisa komano anangopereka chakudya sona anthu amanena kuti tizikamba zoti ngosokoneza koma nditata khuta mwayo ndamakumbukira zotereka nsimaro koma kalimo ngosokoneza koma kansima kalimo magaya munalephera kupereka that basic need chimenecho ndi basic need chakudya chokhacho munalephera kuchipereka chimenecho koma inuyo sizoti mmagona ndi njala ya inuyo zanu zimayenda munalephera pamenepo zimenezo ndi zimeza kuchoka pamenepopo zinthu simazindi sabwino zachuma kumaoneka kuti amagezi akonenga tisawiso chimene akupanga moti makambo zona achichola anativulaza achichola ngati anthu unoyang'anira zachuma anagwetsa kwacha ndi 44% kuvomereza koma dziko osasintha zimenezozo ndi live munativulaza komano inuyo simunavulazidwe nawo inuyo mmapeza yani kantonyo makapeza ndipo zimakuyenderani kuti vulaza kose kujako ndi kumene kukugweseni kupeko zipesi zonena musadzabweririso chifukwa chonena kuti ino tinakwikani pa trial kuti taisanti ayesekaye mwina asintha podati anapanga zosokoneza mbuyo koma ndisasinachitika zachitetezo mbola amwene kumaona ndi kuti fanzi jande kuti kutamanga ndi zikwanje we are trying to say kuti pano pasi kuenda zinkhani za marobino and we stand here ngati pa Justin Tege ndete makhatu kumadzudzula nkhani zimenezo ino simungati zara kuna kuti yayi simalo ife ndi madzudzula tu pano oloti tikwanidwa ndi madzudzula komano fanzi matamanga ndi zikwanje apolisi akuona amwene komatu kumachita osapangapo china chilichonse chifukwa chonota kuopa kusogolo kuja apresident osayankhulapo china chilichonse zi. Nino, how can you come back? Mungabwirire bwanji tandifotokozerani mwina. Mungabwirire bwanja papa. Mungakonze zola kwika zako chipani. Inde mungakonze zimene zozo move ya ball. Ndikubwera nonse pamodzi. Komano after kukonza zako chipanizo, nkusonkhanitsa mphamvu pamodzi. Mukufunikira nonso pano mutengeno mphamvu za Malawi, vote ya Malawi. Ndikuti Malawi azakupasani. Chifukwa olo ino mutakhala zola ku chipani kwanuko ndinonso kuonekera. Komano ngati Malawi asankha kukupatsani vote mukhozo kawinabe. Olo mutakhala zono lino ndinori muli organized koma ngati no Amalawi asankha kuti sakupatsani vote mukaluza mwayione mene olo mutakhala nonse mwasonkhana pamodzi koma ngati Amalawi sakupatsani vote mungaluze titi kamakamba za Amalawi ena azakupatsani vote alipo nditu alipo munaona kudowa kucha anakupatsani vote I think nchisonso ena apereka vote ku MCP kupereka ndithu mujabano kuti fans yomwe ndi ya MCP and iniyo ndine ma friends so not ndi MCP not I'm a defender MCP vote azakupasana amenewo koma kodi vote yo izakhala yolimira Malawi yonse kuti muzigawo zonse ndi inuyo magayizi simuwina iya olo mulumbire motani inuyo ndizonena kuti simungawine
I don't know, tizaona nthawi imeneyo. Koma ndikukamba chifukwa cha zimene inuyo munapanga, usati kuti dzani. Zimenezo ndi zimene zingakugwetseni, zimene atsogoleri anu anapanga. Famafana ngati awawa, fali mfazida ya MCP yomwe nalini, ili ndi mafuno abwino. Mona, ngati uyu umene akuyankhula, fana wako, ili ndi mafuno abwino. Kufunira dziko zabwino. Koma vuto ndilonena kuti, inuyo magayizi atsogoleri anuwo ndi amene anakuyipitsirani. Sizingathekenso kunena kuti muwine. Chabwino, ngati neyo ndikunama tu. Inuyo magayizi amene mukumvera, tayikani mu comment section. Kodi inuyo mugwiza nazo tonse MCP idzawina 2030 kapena ayi. Muyike mmenemo ndikuzoonana kuti pano pali anthu a MCP amene amasapota MCP, palinso anthu ena omwe asapota zipani zosiyanasiyana. Guys, tayikani mu comment section imo ngati neyo ndikunama. Kodi MCP idzawina 2030, ikubwera 2030 kapena sikubwerera? Muyankhe mu comment section. Now inuyo magaya MCP inuyo makamaka amene mukunena kuti noyayi tikulumbira, mubwere muonere video nde mupite mu comment section mupeze mayankho anu mmene momo. Akuti.